ya botshelela dimala ya mashome a mararo. Shodu le ha le lapile ha le tlohellwe ho utswa ho kgorisa mpa ya lona, empa mohla le tshwarwang le tshwanela ho lefa ha supa le be le hlakolwe leruo lohle la ntlo ya lona. Ya febang le mosadi o feletswe dikelello, ya etsang ho o itimetsa moya wa hae ka sebele, o tla fihlelwa ke kotlo le dihlong. Nyediseha ha hae ho keke ha ba ha hlakolwa. Bane le fufa la monna le ya mohlantsha, a be a hloke le mohau mohla a iphethetsang, a keke a amohela tefo. Bohale ba hae bo keke wa ba wa botima le ha o ka mo thothella dimpho tse ngata.